Butandu egi yaabaho omu bwire bw'akasheeshe shaaha emwe hiinana obusenta bwa Kyamukunjuki omu muruka gwa Kibanjwa omu gomborora ya Kitoba omu disiturikiti ya Hoima ahu abeegi ba Nyabyeya Forestry College eya Masindi abarikugyezesibwa kyete internship ahari Kowa Woods Limited omu disiturikiti ya Hoima baaba nibaza kusharuura embaaho omu ihamba erya Bujawe omu gomborora ya Kitoba. Pikipiki ebe neruga kure ehekere abantu bana, n'emotoka ere ebe neruga kure. Hati ole omwojo abe nalengaho, abe nakurosinga nagaruka kutaaha kunu, ngu emotoka yabatahiriramu yabateera. Kyonka abe nabateera ati abe nibagwa omu omu omu. Naaza kushara oruguuto, baaba nibaruga aha miini kuza kushara oruguuto haza emotoka tibaranza nyima kuraayo emukuratiire, ebakuratiire hati we yaashara bushazi, ku yaashara batiiya yaabateera. Abaatomera baaba nibavuga epiki ya Bajaj Boxer namba UDW 28 K kandi baatomerwa omuvugi wa Toyota Wish namba UBK 654 V owaaba naaruga enyima arikuruga omuri Buseruka ayorekyereire orurembo rwa Hoima. Boona baafeeraho bantu bana, ari mukozi hakuba wuudu aho. Omurimo ogu agumaziremu wiiki ibiri atarikeekora aho. Kandi aboojo abafiire banu nibo abaire naakora nabo. Kubamanya nkuraara nabo. Baimuka nyenkyakara bakugenda kukora bansiga mbyamire. Kwonka nankyabyamire nahurira esimu bagamba ngu babatomera. Emotoka ye navuga munonga ahabw'okuba yabatomera abarugire enyima nikimanyisa yaaba nabareeba so ningira yaremwa kukonturolinga sipiidi. Abafa ni Elvis Amanyire kuruga omuri Kyonyo Kamuganguzi omu disiturikiti ya Kabale hamwe na na Jackson Biryabarema nawe orikuruga omuri Kamuganguzi omu disiturikiti ya Kabale. Kandi abandi harimu Darius Taremwa kuruga omu disiturikiti ya Rukungiri, Onesmus Omugisa ow'emyaka abiri n'ebiri kuruga omuri Kyongambe omu disiturikiti ya Hoima. Emitumbi yo baagitwara omu kabafu aka Hoima bategyereize abanyabuzaare baabo okwija kugitwara okugiziika. Emotoka y'ekika kya Fuso namba UBH 223 C eremire omuvugi waayo okuheta koona ya Nyamuhuru nikwo kugwa reero bamwe abantu babiri nikwo kufa na bwanyima n'ente ezibaire ziriho nazo zikarugyendana. Nikigambwa ngu ente ezi zibaire ziri nizitwarwa omu katare aka Kabwera omu disiturikiti ya Kasese. Kirabika duraiva ono gubadde gumurundi gwe ogusooka okujja eno ekubo abadde talimanyi batuuse eno ekoona neeba mpanvu nemulemerera. Ensimbi zaaza omu paaka zairuka titukamanya nizingahi kwonka abantu abaafa tukamanya babiri baafeera omu kapeti abandi bariyo nibabatwara omu irwariro. Bamwe nibagira ngu emotoka ku yaamara kugwa nikwo kukwatwa omuriro. Disiturikiti yaitu teine motoka erikubaasa kuraarizaho zubazuba omuriro kwonka emotoka omuriro gwakwata omu National Park gwaruga omu motoka. Yena omusuubuzi ne dureeva avuga ente murekere awo okuvugiza ekimama nti mugoba budde. Afazaali lwawo okutuuka naye ng'otuuse ng'oli mulamu. Pooriisi y'aha nkuuto teine eki yaabaasa kugamba aha nshonga egi Obu egumize ngu ekiriyo nekyondooza, Gashakwa, Nuwagaba Ambrose na Kiir Ramadhan.